Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Awe tabata un gran dia mirando ku Minister di VVRP, Charles Cooper, a hasi entrega di tres kaya den área di Rif kual segun Minister por sirbi pa diferente propósito. Sí, awe ta un dia grandi en berdad pasobra awe meinta nos ta inaugurá un kaya, of eigenlijk no ta un kaya, ta tres kaya nos ta inaugurá awe pareu, pasobra te e kaya di di Noord bini Zuid te na e Mega Pier, ke men VCMC e retonde te na e Mega Pier Tula, Mega Pier dos nos yam'é, pero tambe tin e kaya ku ta nèt patras di Courtyard Marriott, e kaya ei laga nos sali di West bai Oost te mas o menos banda di SVB, ta un kaya chikito esei tanto, tin e kaya Provisorios tambe ei banda di banda di e. E stadion di Refu tambe nos ta inaugurá awe. Tres kaya nos ta inaugurá awe, pero esaki esun mas prinsipal ku nos ta pará aki nan. Nos ta pará riba un brùg. E brùg aki tin un nifikashon, pasobra bou di e brùg aki tin awa. Anto dikon e brùg aki ta haltu? Pasobra e intenshon ta pa ora bo kano, ke menhenan ku ta kano den den e parti di e mangrovepark, bo por bo por kano, anto bo por pasa bou di e brùg aki bai e bandanan, despues bin bèk pasa e brùg atrobe. Ke men ta p'esei. No e kaya a subi akinan pa komo kon un brug. Bo ta mira alseranan hanchu pasobra alseranan aki ta intenshon mas tantu hende por bin kana den e área aki rekreá òf parti di salú. Esei tambe e kaya ta sirbi. Anto e kaya aki ta sirbi eigenlik pa e turista ku ta bafa e Mega Pier kana bai den direkshon di otra banda pasa banda di Hamelbergweg. Ku nan tambe tin un proyekto chikitu di seishen mil florin ku nos ta bai kaba e kayenan di tal forma ku bo por bisa na oost di di CMC bo por drenta e ora ei área di otra banda. Einan den otra banda mes nos ta bai traha un shared street, un shared street ta un kaya manera tin den Breestraat Punda. Kaminda ku el sera mes ta e kaminda ku outo ta pasa. Pero ri den un shared street ta e peaton tin voorrang, e outo no tin voorrang. Dikon sa esei? Mas tantu promove hende na pia kana den e areanan aki ku hasi kompra òf nan ke haser esnan ku nan ke hasi. Anto e ora ei bai punda si nan ke e ora ei pasobra e shared street ta bai di VXCOS te na Brionplein. E shèrsit lo ta. Anto einanan e ora ei nan por krusa brùg bai Punda. Mesun kos ora nan ta bini fi Punda, awendia nan ta pasa dor di Refor Village bai nan barku bèk. No intenshon ta pa por ta si nan ta bini fi Punda nan ta opshonal nan por pasa di Brederstraat otro banda e ora ei yega na ex Sint Elisabeth Hospital of e ta ta einanan awendia ta un foundation tin einanan nan ta hasi un nan ta bezig ku un plan grandi nan drenta den e área ei krusa bin den e kaminda ku nos ta inaugurá awe. Anto e ora ei bai na nan barku bek. Esei ta e intenshon ku nos tin ku e kaminda aki. E ta e ta un konektá henter e área di Ref ke men di for di djawe. Nos ta habri e kaminda aki pa e hendenan ku ke bini bin rekreá òf nan ke bin ku outo te na Mega Pier Tula, Mega Pier dos nos yam'é. Anto asina ei nos ta hasiel pa pueblo di Kòrsou. E meta di entre otro e Share Street ta pa trese mas bida den kayanan di sentro di siudat. Tin un plan, segun Cooper. Sí, sí, e Share Street lo bai yuda esei, unu sigur. Di dos, bo tin e parti di DMO SKO ku tambe parti di e parkeo ku nan ta bai gana sènfedje, nan ta inkele den nan propio marketing pa atraé hende bini den otro banda. Pero tin algu hopi mas importante ku lo bai pasa tambe, Ku den e kaso aki despues ki te pasa ku stadion di ref e diskushonnan ei yen di emoshon nos tin bai pasobra bo ke bai usa areanan pa bo por bini ku mas hende bin biba den sentro di siudat. Ora e hende bin biba den sentro di siudat ta nifiká e ora ei ku e hende ta bai Kumpra den sentro di siudatnan tambe. Enton esei ta e intenshon global ku nos tin, pero nos ta pianda e ora si di un par di aña verder, nos ta pianda di otro aña, di aki dos aña, ta pianda di kuater sinku aña fecha aki. E kaya nan aki, ke meni meni a bisa bo no ta un kaya sino tres kaya, el a sali un total di, huntu ku e brug aki tambe, el a sali un total di kuater miyon. Tin mas plan? Hopi mas plan, hopi mas plan. Wak, infrastruktura ta hopi importante pa bo ekonomia. Anto nos ta bai, nos ta bayendo den e parti aki kaminda ku nos tin bastante sèn e aña aki. Riba presupuesto pa infrastruktura. Ke meni lo bo mira ègt nos ta plama kaya, nos ta bisa, manera mucha yòn ta bisa, nos ta plama kaya riba e lugá aki, pero na bienestar di e pueblo. Cooper ta menshoná kuantu e invershon aki a sali i ta indiká di tin mas plan. Tin un par di kos ku mester kaba. E unu ta e akuerdo entre gobièrnu ku Carmabi. E ta pegá riba un punto esensial, pasobra Carmabi ta bisa bo, imaginá bo nos tum'é over, nos tin park rangersnan ku ya hende ta paga, anto nos tin un kostenplaatje, anto resultá ku Covid òf un komo manera Covid dal aden. Ken Ken ta yuda nos den e periodo ey? Nos ke nan ke lege vast ku gobièrnu ta bula den yuda den den esey. Anto esey gobièrnu tin otro opinion te ainda. Pero nos ta yega otro riba e parti. Esey ta e úniko kos pisá ku ta falta pa e firmamentu ey. Di dos, nos tin un nos ta buskando sèn pa den e huki mi tras ayenanan ke men na kabamentu dje kaya aki, na man rèks na kabamentu dje kaya aki, nos ta bai A construi einan e ticket office. Einan bo tin ku kumpra bo ticket pa bo drenta e mangrove park tin mas abou. Anto e ora ei e ticket office ei ta kosta bo, e ta un inversion di mas o menos mei miyon florin pa seisha mil florin. Pasobra un ticket office so e ta wc, e ta e ta un opslagplaats di bo ke men bo kaminda bo ta warda bo kanonan ku bo paddlesnan ke men tin un ruimte pa Pa esey, ke meni tin diferente kos ku ta den un ticket office asina. Tin e parti kaminda e historia di ref tambe bo ta buta ideanan. Dus esey ta e parti di e e laat mi bisa ku falta, ku ta un seisha mil florin, ku tambe nos a bes ta wak un nos pañele pa asina ey nos por logra hasi e kaba e proyekto. Ke men pa mi bisa bo den tempu mi ke mi ke riska di tir'é un tiki mei mei aña. Awe mainta a tuma lugá e entrega di dienstwagen nobo na Ministerio di Desaroyonan Ekonómiko. Pa e okashon aki representante di Volkswagen Aldrin Alberts, Minister di Desaroyonan Ekonómiko Ruisandro Seintje i tambe hefe di inspekshon Ronny Cornelis a hiba palabra. Na e momentunan aki e representante di Volkswagen ta bai hasi overdachi yabinan na nos Minister di Ekonomia. Sí. Pa medio di esaki, señor Minister, mi ke otorga bo e yabinan di e dos bunita Volkswagen Foxnan aki. Nos ta spera ku inter e team di meyo akinan lo sa di hasi bon uso di nan. Masha pabien ku e dos autonan nobo aki. Bon, ku un honor mi ta tuma e yabinan aki pa asina nos por replansá e autonan ku nos tin ta hasiendo e trabou pa komunidat. Tur hende sa ku Inspectie tin un tarea sumamente dificil y importante den comunidad aki mirando awor aki tambe cu prijsnan ta subiendo y mi a priminti cu nos ta ban haci controlnan. Vehiculo ta algo sumamente importante di tal forma cu nos por move y yega. Anto kico mas miho cu Volkswagen caminda nos tin e experiencia cu e autonan ki caba caminda nan ta haciendo un tremendo trabou. Dus mi ta kere cu e personeel lo ta sumamente contento. Lógikamente nos ke bai den un futuro na outonan hibrida kaminda esei ta lokual ku gobièrnu ta para p'e, pero awor aki ku e fondonan ku nos tin nos a lucha, nos a traha duru pa tòg den un tempu kòrtiku mi yega na dos vehíkulo di tal forma ku e personal di inspeksie por move, hasi e kòntròlnan, anto mi ta sumamente kontentu ku awe nos a yega kaminda nos por entregá na e hefe para banda mi aki. Di e departamento e dos yabi dje vehiculonan, mi ta spera cu nos por amplia e wagenpark un tiki mas tanto di asina nos por ta visibel na tur caminda. No solamente nos ke controla den supermercado pero tambe den e otro establecimentonan caminda e controlnan tin cu sigui di tal forma cu nos ta garantisa e prijsnan mas abou y tambe garantisa tur locual cu nos ta bin parti vergunning etc. Bon, di mi parti y di parti di e seccion di inspectie, mi kier a gradici Minister pa e cohon cu el a demostra. Mi tin cu bisa cu nos tin años ta lucha pa nos reemplaza e autonan aki, pero e Minister aki a bini, segun mi sinta dia 22 di september y den un tempo masha cortico el a regla pa nos taña auto, ke mende mi ta convenci cu den futuro l'e usa su mesun habilidad pa sigui regla cos pa inspectie por haña su otro toolsnan ke mester pa asina nos sirbi comunidad. Señor Minister, danki. Minister di Asuntunan Ekonómiko Ruisando Seintje ta splika pakiko a skohe Volkswagen i tambe ku ta e intenshon pa yega na outonan elektróniko. E outonan ta wòrdu remplasá ku e meta pa intensifiká kòntròlnan. Bon, e personeel di inspectie tin ta trahando caba cu autonan Volkswagen. Nan a custuma cu e autonan, e autonan duna nan bon resultado. Anto den tempo cortico cu ta tin, e ora nos a scoge pa sigui cu e mesun autonan cu ya nan tin experiencia cune caba. E electric vehicle-nan ta locual cu nos tin den mente, pero nos sa tambe cu e begroting pa e electric vehicle-nan nos no tine. Ta pa esakinan mi mester a maniobrá basta pa nos por a logra hasi esakinan i mustra importansia, pero e begroting di e electric vehiculonan ta asina amplio, nos mester begrota esakinan adelantá, pero ta algu ku nos ta ban traha riba dje pa nos por yega einan. Esei ta vision di gobièrnu tambe, pa nos bai na autonan hibrido manera mi a bisa kaba, pero aktualmente nos no ta tin e posibilidat den nos begroting pa hasi esaki. E autonan ku ta bieu ta sali fe sirkulashon, pero nos tin autonan ku No ta asina bieu, dus ku tin unu ku ta bai huntu ku e dosnan aki, di tal forma tòg nos tin vehíkulonan ku ta tuna mas resistensia. Nos ta kontrolando mas regular, nos tin un nos a amplia tim ku par di hóben tambe pa asina duna mas kòntròl i hasi e kòntròlnan mas rigoroso tambe. Pues bo mester tin un vehíkulo pasobra e vehíkulo ta esensial. Den e parti aki kaminda tin ku hiba e kontrolnan na supermerkadonan, empresanan etc. Horeca bedrijvennan. E ta bira mas frekuente, outomátikamente mi ta kere ku tur hende ta mira presensia di inspeksie den supermerkadonan. Nos ta hasiel esaki di tal forma ku nos por duna mas sifra tambe na Fundashon pa Konsumidó di forma ku esakinan tambe por publiká mas sifra ainda i mira Kon e produktonan ta varia di preis pa preis pa asina e konsumidó na Kòrsou ta mihó informá. Pa loke ta trata subida di preis di komustibel, Cijntje ta amplia i splika tambe ku tin un plan pa informá i konsientisá komunidat tokante di esaki. Korekto, ya mi a tuma medida den esaki, mi a papia ku gerente di Curoil, tambe direktor di BPD, pa di tal forma nos bini huntu pa asina nos wak Kiko ta pasando, kiko ta e posibilidatnan? Mi a aserká mi kolega minister tambe di Finansa pa nos wak kiko nos por hasi den e totalidat aki. Anto manera nos ta kla nos lo sali pronto pa informá, un kampaña pa informá ta pa splika e pueblo kiko ta pasando den mundo i dikon e preis a subi i kiko tur ta sosodiendo. Pues nos lo ban informá ku mas fervor, mas ku mas detayes, mustra e sifranan Pa asina nos por komprondé. I mi ta kere e komunidat ya sa kaba ku un pais chikitu manera di nos ku ta dependé di importashon, tur loke ku ta influenshá aya afó den mundu ta influenshá nos tambe. I nos tin ku wak kon nos bira mas kreativo pa di un tal forma nos por tòg protehá e komunidat ku despues di covid aña hopi sla, awor aki ku e guera ku preisnan di krudo ta subiendo rònt mundu tambe e ta bira e impakto ta bira hopi grandi pa nos, anto nos tin ku wak den E totalidat aki kiko nos por hasi pa tòg wèl mantené preisnan mas abou i kontrolabel. Nos a puntra minister di VVRP, Charles Cooper, tambe tokante subida di gasolin mirando e echo ku den pasado su persona a vosiferá ku gasolin por baha, di kual el a kontestá lo siguiente. Sí, wak, anke no ta mi kartera mas, mi tin ku komprendé ku mi no ta gusta subi kartera di otro hendenan, ke men den e kaso aki Esun ku ta manehá henter e parti di subida òf bahada di kombustibel ta e minister di ekonomia. Pero no ku mi no por hui pa mi lokual ku ami hasta yega bisa den pasado. Mi a yega bisa ku gasolin por a baha i gasolin a baha ku sigur un 25 sèn ora nos a bin ku e iso containersnan. Awor hende ta pinpoint bo riba esei, bo a bisa ta baha pero ami Un aña pasá mi no sa ku lokual ku ta pasa awor aki den mundu. Ke men di ku gasolin òf sòri preis di dis di petroli ku tabata 30 40 dòler un aña un aña pasá awe e ta yegando shen kaba ku e guera na Rusia pero lòs for di e guera promé ku e guera mes a start e tabata ariba e tabata 90 93 dòler pa kada barí. Ke men di bon ta sa esei anto ora un hende tin ku pag'é awor ken nan ke pa pag'é? Ken hende ke pa pag'é? Esun ku tin un pagué ta e usuario dje, esun esun ku ta konsumié. Ken ta p'esei, pa motibu di preis mundial ku a subi, e preis mester subi. Un un tin nun si Curoil bai apsorbé, ta nifiká e ora ku Curoil bai fayit. Ke meni nu ta e konsumidó tin ku bai ta mas zuinig, por ta. Por ta wak un manera of otro di di baha su gastu dor di no kore hopi ku outo pa asina ei e baha un tiki e parti ei. Dus ami ta bisa t'esei nos tin ku bai hasi i ta e prijs mundial a pone ku awe nos asina. Enton mi ta mi ta riska di bisa bo fecha awo ku e siguiente lo ta basta fors pasobra ku e guera na Rusia of na Ukrania esei lo Lo. Y televidente, cu e informe aki nos ta pasa pa un corte comercial y ora nos regresa, mas informe. Keda cu nos.